Komandu Jerál PNTL sei aplika sansaun dixiplinár ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente halo graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia. Komandu Jerál PNTL liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, daudaun ne'e sei halo investigasaun ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente halo graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia. Superintendente João Belo dos Reis, portavós Komandu Jerál PNTL, hateten, bainhira rezultadu investigasaun hatudu membru ne'e halo graduasaun arte marsiais balun, Komandu PNTL sei aplika sansaun dixiplinár no kriminál ba membru ne'e. PNTL ninia maneira rasik atu kontrola ninia ema sira. Primeiru, karik iha informasaun sufisiente, relatóriu tama, informasaun sufisiente, iha evidénsia, maka prosesu hanesan sidadaun baibain. Se karik iha nia servisu ba, serví ba instituisaun polísia, mas sei aplika buat rua. Ida prosesu kriminál, ida seluk prosesu dixiplinár. I agora, pesoa ne'ebé mak ita kestiona ohin, iha hela prosesu investigasaun la'o hela, prosesu dixiplinár mós la'o hela. Na'in ida. Ha'u labele publika sai buat ne'ebé mak halo parte segredu justisa, tanba segredu justisa orsida kontradís rezultadu investigasaun, kontradís fali só saida mak ha'u publika, ne'e labele. Tanba ne'e labele tama liu ba iha parte segredu justisa nian. PNTL ninia maneira rasik, Exelénsia Señór Ministru halo kedas intervensaun barak, uluk halo kedas identifikasaun, depois husu ami hotu-hotu nia prontidaun atu serví de'it ba instituisaun Estadu ida-ne'e. Instituisaun regulariza ona membru hotu-hotu ne'ebé hakarak envolve iha parte desportu nian, taekwondo hanesan instituisaun, dalan ida ne'ebé mak instituisaun fó para membru sira bele tama ba. Iha hela, iha hela, la'o hela. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa kona-ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente envolve iha graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia ne'e, hala'o nia knaar iha Servisu Informasaun Intelijénsia. Antes ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru fulan Abríl tinan ne'e deside hodi kontinua suspende atividade ensinu aprendizajen no prátika grupu arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. João Carlos, GMN.